Оборона министерство, ФСБ, МВД, МЧС, Росгвардия да УФСИН петкӧдлысьяс висьталісны юркарса велӧдчысьяслы велӧдчыны да водзӧ уджавны позянлунъяс йылысь. Татшӧм корӧмыс уна том йӧз мортлы позянлун босьтны специальность да аддзыны олӧмын аскиа лун. Мария Герасимова бура тӧдӧ, мый татшӧмыс маршируйтӧм, присяга, военнӧй делӧ. Ныв велӧдчис Выльгортса школаын кадетскӧй классын. Ӧні бӧрйӧ вуз, кытчӧ мунас школа помалӧм бӧрын. Меня конкретно интересует служебная психология. Меным зэв интереснӧй служебнӧй психология. Кӧсъя тӧдмавны, кӧні велӧдӧны тайӧ специальностьӧ. ФСБ, МВД, Росгвардия, МЧС, прокуратура, УФСИН. Быд ведомстволӧн эм аслас велӧдчанін. Но веськавны тайӧ вузъясӧ сьӧкыд. Быд кандидат мунӧ уна проверка, медкомиссияяс, психологическӧй тестъяс. Да быть колӧны бур оценкаяс. Ставыс кӧ артмас, курсантлы вичмас велӧдчигӧн уна личӧд. Если выпускник выбирает учебное заведение, Коді веськалӧ татшӧм велӧдчанінӧ, найӧс могмӧдӧны бур стипендияӧн, паськӧмӧн, мунӧ уджалан стаж и нӧшта уна тор. Оборона министерстволӧн пызан дорӧ мед кузь черӧд. Тайӧ ведомстволӧн уна вуз, та вӧсна позьӧ бӧрйыны уна специальность. У нас очень большой спектр специальностей, во-первых. Миян зэв уна специальность, мый позьӧ бӧрйыны. Велӧдчаніныс зэв жӧ уна и Калининград, и Санкт-Петербургын. Специальностьяс военнӧй и гражданскӧй эмӧсь. Та вӧсна уна морт пыр и воӧ миян ордӧ. Нуны служба быд ведомствоын абу кокни. Та дорӧ колӧ лоны дасьӧн да бура гӧгӧрвоны, мый тэнӧ виччысьӧ погонъяс пасьталӧм бӧрын. Та вӧсна ныв-зонъясӧс оз тэрмӧдлыны, сетӧны кад бура мӧвпыштны.